Un di nan ta un apelacion cu nos a haci pa urgi gobierno pa salvaguardia e monumentonan Juliana School y Beatrix School y cuminsa cu renovacion y restauracion di edificionan ey. No unicamente cu e fraccion di MEP a vota contra, cu nos por a bin ta custuma, pero el a straña nos tambe cu e fraccion di Raiz a vota hunto cu MEP, no parando cu avp pa scapa monumentonan na Aruba. Mi ta kere esey ta un tono poco diferente di locual nos a scucha e partido aki papia den campaña. Awe a ta parce cu e fraccion aki a haya instruccionnan di parti di Prome Minister Evelyn Wever-Croes pa con e ta bay vota, pasobra practicamente a vota mesco cu mep ariba tur mocion y esey sigur sigur mi ta kere no ta algo cu e comunidad aki spera. Un mocion mas di partido avp pa yuda esnan di e contratistanan chikito tampoco a wordo aproba door di e coalicion. Aki tambe bo ta mira cu a hunto a uni pa sigui cu e situacion hopi dificil cu e contratistanan chikito ta den. Algun empleado specifico di DOW cu tambe nos a sali na nan vanguardia tampoco a haya apoyo p'e y e pensamento pa introduci un sistema di meerjaren begroting pa percura pa e temanan di locual ta trata DOW y otronan wordo planea durante mas aña.